Quoi, mais ta gueule, machin, là, t'es vachement tueur. Je sais pas pourquoi il m'envoie un message, t'es vachement tueur. Ok, ta gueule. D'accord, ta gueule, c'est la première fois que quelqu'un m'envoie un message comme ça. Ça veut dire, entre nous, t'es con, ou t'es une merde, ou t'es un con, ou t'es tout simplement une merde. Ta gueule toi, suce mon pied, mais ta gueule ça veut rien dire. Plutôt suce ma bite, ça voulait dire quelque chose, mais c'est toi, suce ma bite, connard. Ça marche, l'os de ma bite. Eh hey, mec, je coupe les ongles, mec, ça fait mal, je coupe les ongles, c'est horrible. Les ongles de quoi? De pied. J'ai pété mon coupe-ongle. J'ai pété mon coupe-ongle. Attends, je fais un snap. Je sens que ça va screen là. J'ai pété mon coupe-ongle. Ah mais les ongles de bite sont tellement longs, c'est pas moi qui peux couper les ongles, voilà. Attends, j'ai pété mon coupe-ongle. Le drone est activé. Mais putain, bordel, je l'ai cut ce chien de merde! Apparemment, je peux pas cut ce putain de chien de merde! Merde. Envole-le-moi, mais pas à Bérix, parce qu'il mérite pas. Je vais le dire à toi. Regarde-moi-le, putain, Bérix, ton père la pute. Ah, je vais parler, putain. Ça va, Serge. Ah, ferme ta gueule, hein. Eh, mais ferme, casse-toi, t'es relou. Mais ferme tes gros, tu vas créer d'avalanche, enculé, va, tu vas détruire la montagne. Qu'est-ce qu'il a dit là? Arrête de courir, t'es tombé, il y a des tremblements de terre là. Voilà, c'est à cause de Fierce, vas-y là. Putain, la baleine. Mais là, j'ai tué Fierce, mais j'ai. 25. Tu veux qu'on trouve 75 joueurs récents, t'as la foi toi. Ouais, hein. Mais mec, à chaque fois. Ah, j'ai envie de vomir. Ah, j'ai des poux sur la tête là, ça me saoule, je suis sale. Ah arrête. Oh pue, je pue, oh là là. C'est dégueulasse. T'as pas une douche par semaine, ça va être plus fier en hiver. Il va voter la partie écologiste. Ah non, on va tous le FN pour rigoler. Et après la vraie c'est... rigoler. Et tu m'as dit on fait tout ça et genre au final ça passe. Ça passe à 3 voix à cause de nous mec. C'est vite, ça passe à 3 voix à cause de nous, mec. Non, je vais faire une vieille vidéo propagande avec, tu sais la vidéo Requiem for a Dream, là, genre la France va mal, et tu mets que des vidéos genre cette année, djihadistes, tout ça, là. Soulevez-vous, français.
La France, en français. Ouais. Tu vois des noirs qui mettent un pétard dans une église, mon gars. Même pas, oula, que dis-je. Bah gros, pas chercher, mec. Hein. Il m'a décapsulé, c'est énervé avec son machin, elle me dit. C'est ouf. Quand je joue sur la One, mais je me sens pas, on dirait Jackie le beau, le mec qui est pas en mec, ses parents ils dorment, mais sa mère, elle a une calvitie. Elle ferme, c'est un ouf. Elle mec, il rentre dans le bureau et tout, elle, normal le gars. Hein. Mais non. Oh putain. Attends, mais la radio. Elle est sympa, elle est sympa. Elle nous donne normal vie. Elle est fière, mais un rire, c'est horrible. Enfin, tu l'as aussi, mais non. Il rigole comme Eric, c'est que son chou sur la langue. Elle nous donne normal vie, celle-là. Oh là, il campe. Ah, vas-y, elle soumet, mec, dans les sous-dossiers, on peut pas faire un frag. Putain, j'irai trop GTA là, j'irai trop GTA. Elle nous a normal dit que sa mère elle a mis une calvitie. Eh mec, tu rigoles trop. Eh mec, c'est pas marrant. Enfin, c'est genre ça. Limite, t'esquisses un sourire, tu vois. Bah, ça s'arrête là. Mec, je me suis fait décapsuler. J'avoue, ça c'est drôle. Ça, c'est drôle. En plus, mec, t'as ça, personne n'a rigolé, tu vois. Et après, je parle de calvitie de ma mère, et là tout le monde rigole alors que mec, c'est vraiment dire des calvitie. J'ai trop de larmes qui tombent de mon visage. C'est des ouf là. Ah ouais. Vous diriez pas la voix d'enquête exclusive, mon gars. Ah voilà, monsieur l'agent, on a bicravé sa mère sur le bord d'autoroute, t'as vu. Ah non, moi je passe fort. Ah, oh, c'est pas là. Aïe. Oh merde, j'avais pas là. Mais c'est pas fini. Changement de côté.